Cómo recuperar el esplendor de nuestra piel que se torna apagada y pierde su vialidad a través de los años. No te pierdas esta fabulosa forma de hacer un peeling casero y así lucir una piel más limpia. El peeling facial es un tratamiento de belleza que en la actualidad se está popularizando cada vez más, ya que este tiene la capacidad de regenerar y limpiar la piel y disminuir las manchas, cicatrices, pecas o cualquier alteración que pueda afectar el rostro. Para nadie es un secreto que en los centros estéticos o spa estos procedimientos tienen un costo muy elevado, por lo cual no es de mucha adquisición por gran parte de la población femenina. La buena noticia es que no se necesita ser un experto en la belleza para obtenerla, pues existen ingredientes muy económicos con los cuales podemos trabajar nuestra belleza facial, justo desde nuestros hogares. ¿Qué debemos tener pendientes antes de un peeling facial? Antes de realizar estos procedimientos naturales es importante que preparemos la piel días antes de empezar a utilizar estos tratamientos, con la finalidad de evitar la resequedad y facilitar la eliminación de las impurezas. Sin importar el tipo de piel que tengamos, es normal que se reseque un poco durante y después del tratamiento, pues esto es parte del proceso mediante el cual se eliminan las células muertas que la piel tiene acumulada. Es recomendable que se haga alguna prueba previa en alguna parte del rostro antes de aplicar totalmente, esto como forma preventiva para evitar algún efecto secundario y buscar alternativas menos agresivas para tu tipo de piel. Recuerda que los resultados pueden variar según la piel y los cuidados de la persona y también en cuanto a su rutina de cuidados faciales. Teniendo pendiente todo esto, te mostramos cómo hacer un peeling facial para restaurar o rejuvenecer tu piel. Peeling facial de aspirina para una piel hermosa. La aspirina es un analgésico de venta libre muy fácil de conseguir y uno de los más populares en todo el mundo. Este regularmente es utilizado para tratar dolencias como dolor de cabeza. Pero lo que pocas mujeres saben es que este ingrediente aporta muchos beneficios a la piel, debido a que puede restaurar y disminuir muchas alteraciones cutáneas. Esto es debido a su alto contenido de beta-hidroxiácido, un ingrediente liposoluble utilizado en la industria de la cosmética para las cremas y los exfoliantes para renovar la piel y aclarar las manchas, mejorar el tono y eliminar las células muertas. Y por si fuera poco, este también posee una acción antiinflamatoria la cual ayuda a combatir el acné y previene las cicatrices dejadas por el mismo. ¿Cómo vamos a realizar este peeling? Como hemos mencionado antes, este puede ser un tratamiento un poco fuerte, por lo que se recomienda hacerlo en horas de la noche. Se recuerda que no se debe hacer muy a menudo ya que esto reducirá los aceites naturales de la piel y puede causar resequedad. Por lo tanto, con hacerlo 2 o máximo 3 veces, será suficiente para aprovecharlo. Ingredientes: 1 cucharada de yogur natural, 15 g. 5 aspirinas. 2 cucharadas de miel de abeja, 15 g. Preparación: trituraremos las aspirinas en un envase hasta formar un polvo, luego mezclamos junto a las 2 cucharadas de miel y la cucharada de yogur natural hasta obtener una pasta. ¿Cómo la vamos a utilizar? Lo primero es que vamos a lavar muy bien nuestro rostro antes de la aplicación, y que estés libre de cualquier tipo de maquillaje del mismo día o del día anterior. Ahora sumergirás una toalla pequeña en agua caliente. Esta agua la calentarás en el microondas por 30 segundos y te colocarás la toalla húmeda en el rostro durante 10 minutos con la finalidad de abrir los poros y lograr que la mascarilla penetre mejor. Ahora secarás tu rostro del exceso de agua y aplícate la mezcla con una fina capa y la dejarás actuar entre 20 y 30 minutos como máximo. Transcurrido ese tiempo, retira el peeling con agua templada y para concluir aplícate una crema hidratante. Recomendaciones al día siguiente. Luego de haber usado el peeling es primordial que uses protector solar ya que tu piel estará más sensible de lo habitual. Desde entonces y hasta que vuelvas a usar el peeling es bueno que apliques cremas hidratantes o suaves que ayuden la piel y contribuyan a su regeneración. Con los cuidados adecuados, estos resultados se podrán observar desde el primer mes, por lo cual tendrás una piel más renovada y radiante. Bueno, chicas y chicos, tengan presentes que pueden ser alérgicos a algunos ingredientes naturales, por eso deben de consultar con su médico de cabecera, antes de realizar cualquier tratamiento casero. Espero que les sirva mucho este video de información, no se olviden de ayudarme con un dedito arriba, de compartirlo con sus amistades, y de suscribirse a mi canal para que no te pierdas ningún video. Muchas gracias y que Dios los bendiga.
ser un experto en la belleza para obtenerla, pues existen ingredientes muy económicos con los cuales podemos trabajar nuestra belleza facial, justo desde nuestros hogares. ¿Qué debemos tener pendientes antes de un peeling facial? Antes de realizar estos procedimientos naturales es importante que preparemos la piel días antes de empezar a utilizar estos tratamientos, con la finalidad de evitar la resequedad y facilitar la eliminación de las impurezas. Sin importar el tipo de piel que tengamos, es normal que se reseque un poco durante y después del tratamiento, pues esto es parte del proceso mediante el cual se eliminan las células muertas que la piel tiene acumulada. Es recomendable que se haga alguna prueba previa en alguna parte del rostro antes de aplicar totalmente, esto como forma preventiva. ¿Cómo recuperar el esplendor de nuestra piel que se torna apagada y pierde su vialidad a través de los años? No te pierdas esta fabulosa forma de hacer un peeling casero y así lucir una piel más limpia. El peeling facial es un tratamiento de belleza que en la actualidad se está popularizando cada vez más, ya que este tiene la capacidad de regenerar y limpiar la piel y disminuir las manchas, cicatrices, pecas o cualquier alteración que pueda afectar el rostro. Para nadie es un secreto que en los centros estéticos o spa estos procedimientos tienen un costo muy elevado, por lo cual no es de mucha adquisición por gran parte de la población femenina. La buena noticia es que no se necesita ese yogur natural, 15g. 5 aspirinas. 2 cucharadas de miel de abeja, 15g. Preparación: trituraremos las aspirinas en un envase hasta formar un polvo. Luego mezclamos junto a las 2 cucharadas de miel y la cucharada de yogur natural hasta obtener una pasta. ¿Cómo la vamos a utilizar? Lo primero es que vamos a lavar muy bien nuestro rostro antes de la aplicación, y que estés libre de cualquier tipo de maquillaje del mismo día o del día anterior. Ahora sumergirás una toalla pequeña en agua caliente. Esta agua la calentarás en el microondas por 30 segundos y te colocarás la toalla húmeda en el rostro durante 10 minutos con la finalidad de abrir los poros y lograr que la mascarilla penetre mejor. Ahora secarás tu rostro del exceso de agua y aviva para evitar algún efecto secundario y buscar alternativas menos agresivas para tu tipo de piel. Recuerda que los resultados pueden variar según la piel y los cuidados de la persona y también en cuanto a su rutina de cuidados faciales. Teniendo pendiente todo esto, te mostramos cómo hacer un peeling facial para restaurar o rejuvenecer tu piel. Peeling facial de aspirina para una piel hermosa. La aspirina es un analgésico de venta libre muy fácil de conseguir y uno de los más populares en todo el mundo. Este regularmente es utilizado para tratar dolencias como dolor de cabeza. Pero lo que pocas mujeres saben es que este ingrediente aporta muchos beneficios a la piel, debido a que puede restaurar y disminuir muchas alteraciones cutáneas. Esto es debido a su alto contenido de beta-hidroxiácido, un ingrediente liposoluble utilizado en la industria de la cosmética para las cremas y los exfoliantes para renovar la piel y aclarar las manchas, mejorar el tono y eliminar las células muertas. Y por si fuera poco, este también posee una acción antiinflamatoria la cual ayuda a combatir el acné y previene las cicatrices dejadas por el mismo. ¿Cómo vamos a realizar este peeling? Como hemos mencionado antes, este puede ser un tratamiento un poco fuerte, por lo que se recomienda hacerlo en horas de la noche. Se recuerda que no se debe hacer muy a menudo ya que esto reducirá los aceites naturales de la piel y puede causar resequedad. Por lo tanto, con hacerlo 2 o máximo 3 veces, será suficiente para aprovecharlo. Ingredientes: 1 cucharada